Maciu wase 11, tikina e 28. Dou lako mai vei au, kemudou vaka e dua sa oca ka colata na icolacola bibi, ia kau na vakacegui kemudou. Au saka. Sa noqu itavi dokai saka tiko na yakavi nikua meu na tukuni yalotaka vakalekaleka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. O au, na yacaqu o Saula, au gone ni Lamiti mai Gau. Au susugi kau tuberi cake sara ga mai na loma ni valenilotu ga qo. Mai na preschool, yaco na Sunday school, au lai junior MYF, kau sa mai lewe tale tiko na MYF. Au susugi sara ga mai kau tuberi tale ga mai na valenilotu sara ga qo. Na loma ni noqu sa junior MYF tiko, meu lako mai, meu lade mai vei na MYF. Dua na dredre au sotava e lutu sara ga kina na noqu bula. Baleta o yau dau lako tu mai mataveitokani, meu mai raici ira sara noqu lala, me veitalanoa ga, keimami veidredrevaki, oti sa keimami lesu tale yani. Dau vaka sara tu ga vei na noqu bula. Sega ni lako tu mai na inaki. Gauna au sa sotava kina na dredre qo, au sega sara ni kila se meu cegu i vei. Oti noqu form 7, mai vakacegutaka na turaga na tamaqu. Sa qai mavoa tu na yaloqu. Baleta o yau mai vale, vanua ga tiko kina noqu ta, au na tiko kina. Ke mani bose ni koro se lotu ni wasewase, au na tiko vata kei koya e yasana. Sa qai mositi au tu qo baleta niu kila ni ko sa na lako, a na sega tale ni qai lesu mai. Au sa qai sega ni kila tu meu vakacegua i vei na, se meu vakacegua vakacava na yaloqu. Rarawa sara tu ga qo, mavoa sara tu ga. Tu na vanua dodonu me lako mai kina. Au qai lai vaqara vakacegu tu yani vuravura. So na ka au sega ni dodonu meu tara, au tara. Na marijuana. Kena kaukaua tu au kania. Na bia. Au mateni tu noqu saga me violate na vakasama niu sa luve ni eli. Dou se tiko. Sa toso tiko mai na yabaki. Au vuniyalo tu ga e lomaqu na mosi. Kana, kana marijuana, kena kaukaua taucoko. Mateni, mateni. Sega ni dua na vakacegu konera. Yacova sara na gauna sa mai rogo tale kina ni sa curu i valenibula na ganequ. Keitou le tolu na vakaveitacini vale. Rau le rua na yalewa rau qase vei au. Au gone duadua tagane. Gauna sa kau kina i valenibula, sa qai tukuni mai ni koya e tauvi koya na breast cancer. Sa vei stage 4 sara beka. Sa toso tiko yani na noqu dau lai yadravi koya tiko. Sa qai dua noqu cakacaka tu au na lai yadravi koya tiko valenibula. Au na lai yadravi koya tu qo. Ka cabote bibi sara tu ga au lako tu lai yadra. Ke sega au na rawa ni mateni tu. Na lai yadravi koya tu. Baleta ni se tu na mosi makawa, sa taga tale mai koya qo. Vei tolu beka na vula noqu dau lai yadravi koya tiko i valenibula. Dua ga na bogi keirau veisau yadra vata kei na taciqu o Samu, ko na raici koya ko na veitabavuti qo. Lako mai o koya, Me mai yadra i valenibula, lako yani i vale. Dela ni noqu mateni. Au davo, au moce. Au qai yadra mai na kena mataka lailai. Sa tagi mai vei au noqu bui ni sa leqa tale na ganequ. A qai kaukaua ga vakalevu na busi ni yaloqu. A qai toso cake ga noqu toso sobu tiko. Sa qai sega ni kila tu meu sa na walia vakacava na leqa. A qai sivia ga vakalevu noqu kana marau. Sivia sara vakalevu noqu mateni. Lai yacova mai dua na mataka ni siga, au qai lako mai vale. Sa sega ni taura na kequ irairai na ganequ ko tara vei au, ko qase vei au, ko karua ni qase. Ko nona raici au ga mai sa lako na wai ni matana. Kaya vei au, cava iko sa via vakina vaqori? Ni daru a sega ni susugi cake mai na bula iko sa lako curuma tiko qori. A sega tu ni taura ko na kequ irairai niu sa lako tani vale. Sa kakaca tu na mataqu. Sa vuvuce tu na yadrequ. Kakaca tu na gusuqu. Dela ni ucuqu qo sa laurai sara tu na kena sui. Lako tu na dra. Ia noqu lako tani, meu lai vaqara ga dua na seni kequ marua meu lako tale. Au sa qai sega ni kila tu meu tukuna vakacava vei koya na mosi ni yalo tarai au tu. Sa mani lako mai o tinaqu. Marama na tinaqu o koya qasenivuli Sunday school ga i ke. Lako mai na marama na tinaqu sa mai vosa vei au. Kaya tiko ga o koya vei au, nanuma tiko ga na ivakavuvuli ko tuberi cake mai kina. Au sa kaya tu ga vei koya, na, au sa sega ni kila sara meu lako tani mai vakacava na bula qo. Kaya tiko ga o koya, nanuma ga na ivakavuvuli ko tuberi cake mai kina. Sa mai mosi tale kina na yaloqu niu sa mai kuri tale ni leqa vei iratou na tiko mai vale. Niu sa ga tiko mada ga meu walia na noqu leqa o yau, noqu kaukaua ga vakatamata. Sa lai kuri tale ni leqa vei iratou mai vale. Sa qai kuri ga ni rarawa vei au. Au sa mani qai tu ga i vale, au sa sega sara ni via cakava tale dua na ka. Plasta tu na mataqu, na yadrequ, au sa tu ga i vale. Noqu sa tu qo i vale, au sa nanuma sara tu ga me sa koya sara ga. Meu oti ga meu sa kauta tale qai cakava dua na ka, meu sa tu ga. Au tu sara tu ga i vale meu online tiko vei na Messenger. Sa cacini sara mai dua na message, qori tu ga noqu lalai vakalotu, sa message-taki au tale mai. Dua na yakavi ni Siga Tabu me keitou mai mataveitokani tale. Ratou mai kaya vei au, Podi, lako mai, tou lako tale mada lai mataveitokani. Au sa kaya vei iratou, sega, au sa rauti sara tu ga. Sega tale ni qai via toso dua na vanua. Lakolako lai kuri tale ni leqa vei kemudou. Niu sa ga tiko mada meu walia noqu leqa. Kaya ratou, lako mai. Tou lako tale mada vanua. Ke dou kila i GB, o koya dua na gone vakadrei cikitaka o koya. Sega, au sa lako mai, keirau lako mai valenilotu. Keirau lako mai na yakavi ya. Qai vakaitavi keitou na neitou dau ni vakasala, Talatala Wilfred. Dua na vosa o koya cavuta na yakavi ya. O koya cavuta raraba tu ga mai, au kila. Qo na Kalou sara sa vosa tu mai vei au. Tukuna vaqo o koya, na vakacegu iko vaqara tu qori, o na sega vakadua ni sotava e vuravura. Na sotava sara vua na noda Turaga o Jisu Karisito. Noqu rogoca ga na vosa oqo, au sa rai sobu sara, au sa kila oqo sa baleti au sara, sega tale ni qai cala. Ena yakavi ni siga ya, koya tukuna vei keimami me keimami cavuta dua na reassurance prayer. Oqo na masu me keimami vakadabera tale na Gone Turaga o Jisu Karisito, na dabedabe ni vakatulewa ki na noqu bula. Keimami masu vata kece, sega ni kila tiko o koya ni sa tarai au sara tu ga na yakavi ni siga ya. Na gauna ga au cavuta oti kina na masu ya, dua na vakacegu levu tara na yaloqu. Na mosi Na rawa ni yaloqu e yali ga vakasuru. Sega ni kila sara tu ga na ka au vaqara tu, na gauna dede au vaqara tu kei na vakacegu ya, tu ga loma ni valu, tu ga vei Jisu Karisito. Na gauna me veisautaki kina na noqu bula na yakavi ni siga ya, au raica ni tatadolodolo sara vei au na mata ni katuba. E tatadolodolo sara vei au na mata ni katuba. Veiyasai Viti. Au sega vakadua tu ni tadra niu na butuka, au butuka. Na noqu kaulotu tu vata kei Talatala Iliesa Koroi, au dua tu vei ira na cauravou. Au sega vakadua tu ni tadra niu na butuka. Au vakiti Viti oti ga au lesu mai, tadola tale vua na mata ni katuba, au lesu tale i vuli. Au sega vakadua tu ni tadra niu na lesu tale na vanua au sa biuta oti mai. Baleta niu sa tu sara tu ga dua na vanua sara ga lolovira sara. Vakavinavinakataki kina na Kalou ni mai veilaveti tale kina na noda bula, me vakayagataki na noqu bula, me bulai kemuni tabagone. Dua ga na ka au via tukuna vei kemuni na tabagone, mo ni raici Jisu tale mada. Ni biuti koya tale mada na dabedabe ni vakatulewa ena nomu bula, ni na qai sarava na nona cakacaka mana. Na veivakalougatataki ena sega ni tarovi rawa, iko na sarasara ga, iko na sarasara. Dou mai tiko, me dua tiko ga noqu tukuni yalo lekaleka, sa vaka sara kina e liu.